ti Jesuh Khrih cu misual mi ṭonṭai le mi chanbau kan caah lunglawmhnak chuahpitu damnak Jesuh a si. Vawlei harnak lakah sualnak sal ṭemṭawn in kum caan saupi zawtnak fahnak rak tuar hmanh law kan damnak Jesuh Khrih Pathian sunparnak ca zumhnak thawng in atu tho law Bawipa thangṭhat. Lungawṭawm in um hlah, Jesuh nih tin a chim. Ka bei ke in an kal, miseng dam lo an dam, mitcaw nih khua an hmu, mithi tiang in an tho. Immanuel Pathian kan sin a um ai phuang. Vawlei harnak lakah sualnak sal ṭemṭawn in kum caan saupi zawtnak fahnak rak tuar hmanh law kan damnak Jesuh Khrih Pathian sunparnak ca zumhnak thawng in atu tho law Bawipa thangṭhat. Bawipa Pathian nih bia a chim tikah muihnak uktu thlarau sual le rulhreu hna an zam dih. A bia kaa khat kan ca damnak tlamtling a si. Na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmu lai. Vawlei harnak lakah sualnak sal ṭemṭawn in kum caan saupi zawtnak fahnak rak tuar hmanh law kan damnak Jesuh Khrih Pathian sunparnak ca zumhnak thawng in atu tho law Bawipa thangṭhat. Vawlei harnak lakah sualnak sal ṭemṭawn in kum caan saupi zawtnak fahnak rak tuar hmanh law kan damnak Jesuh Khrih Pathian sunparnak ca zumhnak thawng in atu tho law Bawipa thangṭhat. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih a hmasa bik ah min thiang thangṭhat ko seh. Nihin ni caan ah thonghnih kum 20 kum hnih zarhkhatnak hna zong dam tein a kan phakter i thawngpang ṭha he nihin ni caan tiang lam a kan hruai ca hin kan Pathian Jesuh sin ah lawmhnak tampi kan nei. Tuzing caan ah a ra khomi fanu fapa si hna seh, cun a langhlat in a rak zohmi fanu fapa vialte si hna seh, kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hmasa hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thar in thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Tuzing caan ah kan tlangtar he pehtlai in Bible ca pahnih te ka vun rel ta lai. Luke thawngṭha chungah khan Luke thawngṭha a ngan 12 a hme 36 ah khan nupi ṭhitnak puai in a rat a ra ṭinmi an bawipa a hngak i a hung phak i innka a hun kingh tikah hmakhatte ah hunpiak awkah timhcia tein a rak ummi a sal hna bantuk khan um u. 38nak ah khan zanṭim i a ra ṭin ah siseh, a ra ṭin a si ah cunak tlai deuh i a ra ṭin a si zongah timhcia tein Timhcia tein an um kha a ra hmuh hna cu an caah zeitluk lawmh awk dah a si. Cathiang kan relmi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ṭha bik in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A zumtu Khrihfa mi hna nih aa timhcia tein kan um ding hi biapi. Zei ruangah kan ti si ahcun nupi ṭhi pa nih nupi ṭhi pa ton awkah nungak pahra hna zong kha an kal i timhcia tein an um ve ko. An pahra te an i tim cia ko. Asinatein panga tu kha cu an lut kho i panga tu kha an lut lo. Nihin ni caan ah zumtu nu le pa u le nau vialte hna timhcia tein kan um kan ti ko bu ah hin nupi ṭhi tlangval pa a tong khomi kan um lai, a tong kho lomi kan um ve te kho men. Cucaah cun kan i timhtuah ning tu hi kan Pathian nih a kan duhpiakmi timhtuah ning tu in i timtuah hna u si timi te kha tuzing caan ah vun sawm ta ka vun duhmi si. Kan Bawipa Jesuh nih a ṭha bik in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Asile thlacamnak kan vun ngei ta lai. Hallelujah, dawtnak he a khatmi kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih a hmasa bik kan min siang than ras ko seh. Kan nunnak santlai lo hi nangmah na zuah i 2021 chung vialte zong ral le rai lakah kan tlon len lio caan ah nangmah nih na kut cak in na kan domh cio i fanu fapa vialte hna damnak he 2022 hna zong dam te na kan phakter i tuzing caan ah Bawipa a zarh khatnak Bawipa ka Pathian nu hallelujah thla ni kua ni hna zong na tlang chiang ah Bawipa ka biakmi ka Pathian online in pum kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah hin kan i lawm ni sin lawmhnak bia kan chim. 2022 kar kan hlannak ding hi zeihmanh minung sinak an kan hngalh ciami le kan theih ciami a um lo. Sihmanhseh nangmah kan in sawm i kan kar hlannak ah Bawipa nangmah nih rak kan umpi law kan tuahser laimi seh, kan ṭhut dir lai dingmi siseh, kan ton dingmi siseh, nangmah nih rak kan umpi, rak kan tonpi law kar rak kan hlanpi law chuaklak tein Bawipa ka Pathian kar kan hlan khawhnak dingah Jesuh nangmah tu kan in sawm. A hlei in Bawipa tuzing caan kan i pumhnak zongah nangmah nih rak kan umpi law kan tuahser dingmi vialte thlacamnak an siseh, hla thiang saknak an siseh, na bia forhfialnak an siseh, na sin thla kan camnak kan tuah dingmi vialte hi nangmah nih Bawipa ka Pathian thaw rak kan chuah piak law rak kan umpi law a hram thong a lai dongh tiang nangmah rak kan umpi caan rak kan hmanpi ko sawh tiah kan Bawipa Jesuh min au in thla kan cam a nungmi kan Pathian. Sile atu cu a hmasa bik ah hla thiang sa ding in kan fapa Elvis Sang Za Hmung Bawi Khrih min in kan vun sawm. Kan. Kan i lawm tuk hringhran. A fapa zong kan Bawipa Jesuh Khrih nih aw le zai hmangin Pathian nih thluachuahnak pe chin lengmang ko seh. Asile atu cu kan i kenmi chawva kutput thawhlawm ca siseh, thlaithar ca siseh, thlacamtu dingin Pastor Dim Daih Lun Jesuh Khrih min in kan sawm. Kan zapi tein Pathian sinah thla cam hna usih. Hallelujah! Misual a kan daw i a kan zaangfah zungzaltu kan biakmi kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih hmasa bik ah na min thiang kan in thangṭhat. Na fale nifatin kan tlawn kan len kan kal kan umnak cio ah ka Pa nangmah nih a ṭha bik in Bawipa lam na kan hruai i kum 2022 maw Bawipa hallelujah nihin ni caan zongah zapi nih Bawipa nangmah biakinn thiang ah Bawipa thangṭhat kho loin Bawipa um hen u silaw maw Bawipa hika hmun ah minung tlawmte le maw Bawipa online in siseh TV chung in siseh ka Pa hika hmun ah Bawipa nangmah thangṭhat kho ding in nangmah bia le hla i ruah ṭi kho ṭhan ding in caan ṭha caan sunglawi Bawipa na kan serpiakmi cungah kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat. Zumh awk a tlakmi le bochan awk a tlakmi le thangṭhat awk a tlakmi cu ka Pa Jesuh nangmah lawnglawng na si. Tuchun ni caan ah Bawipa kum 2022 Bawipa na kan luhpi lawng si loin a karlak ah maw Bawipa Khrihfabu zong Bawipa damnak he Bawipa lam na kan hruai i a karlak ah Bawipa a zaw a fakmi Rengkun ah ai piahmi si hna seh, Manlay ah ai piahmi si hna seh, Kalaymyo ah siseh, aw India lei ah aa piahmi fanu fapa Bawipa dam loin sizung sikhan aa piahmi fanu fapa dihlak cungah a thar in a thluachuahnak tlung ko seh tiin hika hmun in thluachuah ham in thla kan campiak. Damnak sibawi ṭha bik cu ka Pa Jesuh nangmah hung si law, caan rau lo tein maw Bawipa sizung sikhan an i piahnak in dam le lawm tein maw Bawipa Hakha Bawipa inn le lo maw Bawipa khua le ram te maw Bawipa Khrihfabu he hmunkhat ah Bawipa kan i ton khawhnak ding caah hin maw Bawipa aw a fale ca a tlai bal lo tu khuakhang thiamtu kan Pathian Jesuh nangmah na sinak kha a thar in nangmah hong i phuang ko tiin maw Bawipa na sinah thla kan cam. Kan Pathian cu lawng si loin atu lio te ah inn ah aa thlop cuahmah mi hna le lungretheih vansang i a ummi kan u kan nau Bawipa an tampi la. Hi vialte ca ding zongah thla kan cam. Na ngam daihnak a kan pe khotu taktak cu kei Bawipa nangmah lawnglawng na si. Nihin ni caan ah Bawipa an zawtnak an fahnak chungin ka Pa nangmah an in hmuhnak le nangmah an in tonnak ah cang selaw ka Pathian lungretheih vansang in ummi vialte zong hnangam daihnak cu kan pekpiak ko tiin maw Bawipa na sinah thla kan cam. Kan Pathian cu lawng selo nihin ni caan ah thonginn ah kan u kan nau tampi an um hrih. Hi vialte zong maw Bawipa hi thonginn in maw Bawipa lungretheih vansang in le lungdong in an umnak hnga lo ka Pa nangmah nih Bawipa an lungthin chungah Bawipa bia ruah ṭhan hna law hi thonginn an um chungah hin ka Pa nangmah an in hmuh i nangmah in an in theih i Khrih Jesuh na muisam an ken i maw Bawipa lunglawm thanuam tein thonginn in aw caan rau lo tein maw Bawipa an chuah khawhnak ding ca zong hin Bawipa na sinah thla kan cam. Khrihfabu zong Bawipa hi Hakha Bawipa hmun khat ah kan um ṭi kho lo. A ruang tampi ruangah cheukhat cu maw Bawipa ka le kip ah Bawipa kan i ṭhen phawt dih hna. Hi vialte Bawipa hi Khrihfabu cu ka Pa a ngeitu taktak cu ka Pa Jesuh nangmah na si. An umnak hmun le hma cio ah Bawipa nangmah nih kan kilven piak hna law damnak kan pek piak hna law caan rem caan ṭhat tikah aw hi biakinn thiang te ah ka Pa hmun khat te ah nangmah an thangṭhat kho ṭhanmi kan si khawhnak ding caah Khrihfabu chungah Bawipa chuk le cho ah Bawipa a kal a zammi vialte cung zongah na thluachuahnak a thar in tlung ko seh tiin hika hmun in thluachuah kan ham piak hna. Kan Pathian cu lawng selo Bawipa nihin ni caan ah Khrihfabu hi Bawipa nangmah nih thluachuahnak na kan pek i minung nih Bawipa kan i ruah khawh lomi kum 2021 Bawipa cheuhra cheukhat zong kan i ruahmi leng Bawipa thluachuah na kan pekmi cung zongah kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat. Hi pin lei Bawipa kum 2022 kar kan hlannak ding caah hin ka Pa Jesuh nangmah kan in herh bik ko. Kan damnak nangmah hong si law, kan i lawmhnak nangmah hong si ṭhan law, ka Pathian na dawtnak na ṭhatnak hi Bawipa na sunparnak na lianngannak langhter khotu kan si khawhnak ding caah nifatin Bawipa kan nunnak ah kan lamthluan ah aw ṭihnung ral tampi ko hmenh selaw ka Pa Jesuh nangmah min in nangmah thawngin Bawipa luatnak teinak kan hmu i na sinah lawmhnak bia chimmi kan siter ko tiin na sinah thla kan cam. Kum thong hnih le Bawipa kum 20 le kum hnih kar kan hlannak ding vialte member dihlak a hme bikin Bawipa a ngan bik tiang taksa ah Bawipa a dammi kan siter law thlarau ah Bawipa aa lawmmi Bawipa kan siter law na dawtnak na ṭhatnak hi kan relpi ko tiin maw Bawipa na sinah thla kan cam. Kan Pathian cu lawng silo Bawipa nihin ni caan ah hallelujah. Hallelujah. Bawipa cheuhra cheukhat cu keimah ta a si tiah Bawipa na ti bantukin hi na bia a hngal i Bawipa hallelujah Bawipa a zulmi fanu fapa dihlak cungah Bawipa na thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Hi an peknak thawngin Bawipa sungh zatlaknak si hin loin hmailei ah Bawipa hi nakin a pe kho chinchinmi dirhmun an, an si khawh nakhnga Bawipa an lamthluan ah an nunnak ah saduan thahmi le khua an khanmi vialte cung zongah a tlamtlintertu cu ka Pa Jesuh nangmah hung si zungzal ko ti na sinah thla kan cam. Thlaithar zong Bawipa thluachuahnak kan pek piak law a tang hrihmi Bawipa vialte zong maw Bawipa nangmah nih kan humhak piak law cuti te cun maw Bawipa thlaithar in aw ka Pathian nangmah an thangṭhat kho zungzal mi an si khawh nak ding ca zong hin Bawipa na sinah thla kan cam. An Pathian kutput thawhlawm zong Bawipa nangmah kut chungah kan in chanh. Nifatin Bawipa kan um kan kalnak kan ṭhut kan dirnak chungin maw Bawipa thluachuah tampi na kan pekmi chungin kan sian tawk te hi Bawipa na hmaika kan rak put. Hi chaw hi Bawipa nangmah nih Bawipa thluachuahnak kan pek piak law na dawtnak na ṭhatnak hi Bawipa kan rel khawh chinchin khawh nak ding caah Bawipa na sinah thla kan cam. Tuchun ni caan ah Bawipa kutput thawhlawm siseh, cheuhra cheukhat siseh, thlaithar siseh, na fale Bawipa, hallelujah, Bawipa fanu fapa dihlak kan nunnak ah ka Pa nangmah nih Bawipa na dawtnak hrin kan ṭem zungzal law na dawtnak na ṭhatnak hi kan relpi zungzal law maw Bawipa kum 2022 aw kan lamthluan kan nunnak vialte le kan caan kan zeizong vialte nangmah kut chungah chan in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih na sinah lawmhnak biachim in thla kan cam. Kan thlacamnak kan lettu kan Bawipa Jesuh Khrih a min thiang thang le si ko seh. Atu cu thawngthanhnak si ta rih lai i thawngthan ding in Pastor pa Jesuh Khrih min in kan sawm. Tuzing caan zong caan ṭha caan sunglawi kan petu kan kan biakmi kan Pathian a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih cu min thangṭhat si ko seh. Kan din kan fel kan ṭhatnak le kan i zuam khawhnak zeihmanh um lo nain a dawtnak vel ruangah nun tlak lo nunnak a kan pe i damnak zong kan pe i amah thangṭhat kho ding le bia kho ding in le amah thangṭhat biaknak ah hmun dang ka dang in le hika khuachung zong in biakinn ah pumh khawh va si lo hmanh ah phone chung tein maw online in ai telmi zumtu nan dihlak Bawipa nih ṭha bikin thluachuahnak in pe chinchin ko hna seh. Atuzing kan biakinn pangpar hi Thangzalian nu le pa te nih an kan ṭampiakmi si. Kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih nih an chungkhar An fanu an fapa hna Bawipa biakinn le Khrihfabu ṭamnak ah thluachuah pe chin hna sehlaw a Thiang Thlarau in an nun kha a thil ti khawhnak in ṭamh zungzal ko hna seh. Si ahcun hmaizarh program ka van thanh ta ko lai. Kan ram ah COVID zawtnak a ṭian rih lo caah le pakhat te ruang zong ah tampi ka ṭhan khawh a si rih caah a zei si khom ah kan pale nih khua an khanmi lai an relmi ralrinnak ding hi zumtu vialte nih zul ding kan rian a si ti kha van chim ta ka van duh. Cu ruangah online pum kha a si rih ko lai. Minung tampi nih hi zawtnak le fahnak hi Satan thilri le Satan hriam a si ti kan ruah i si zong cu va si ve ko lai nain Bawipa Pathian nih vawleicung pumpi huap in tlung cang seh law tiah an tlak i a tluntermi si caah Satan chuak va ti len zong ah khan chuak ding dawh hi va si rua lo. Zei ruangah Bawipa program nih a tluntermi khi cu nangmah le keimah ralrintu kan rian a si. A tluntermi caan chung te ah khan ralring ding kha Bawipa nih zumtu a kan pek. Jesuh Khrih vawlei cung a chuah lio ah khan Herod a thin a hung lai i kum hnih tang ngakchia vialte a zuah hna lai lo i ahohmanh tang loin a thah dih hna lai ti kha a fiang ciami a si ko i Jesuh Khrih zong kha Bawipa nih ahohmanh hmuh khawh lo ding in a huhphenh khawh ko nain amah Jesuh pumpak thengte kha a nu le a pa kha a fial hna i Izipt ram ah a zamter ko hna. Hmuh khawh lo thah khawh lo tein Bethlehem khua, Nazareth khua, Jerusalem khua, Israel ram ah a chiah khawh ko nain Bawipa nih a tlunter cangmi le a program chung i ai tel cangmi ah khan cun zumtu nangmah le keimah tu kha zeitin kan ṭhu kan dir ah kan him lai, kan dam lai, kan i lawm lai. Bawipa kan thangṭhat khawh lai, Bawipa rian ah kan i tel khawh lai ti lungthin tu kha nei u si law zumtu vialte hna zong nih a ruah zia tu ka thiam u si ti kha van chim ta hmasa ka van duh caah online pumh a si rih ko lai. Khi hmaizarh zarhpini caan tlaitu ah Pastor Dim Deih Lun a si lai i thawngṭha chimtu ah Pastor Peter Cung Bik a si lai. Sia Peter Cung Bik hi tukum cu a rian hi ngandamnak lei ah ai pe hnu ahcun ve caan zong hi thi awk a ṭha ti lo le chun he zan he che tiah rian a ṭuanmi an si. Atu ria rai a van ṭian deuh hmanh ah hin kam khat in an rian hi a tam peng i zei si khom ah hmaizarh hi amah nih Pathian bia a kan chim lai i kumpi kum khat chung an rianṭuannak ah chim ding le phuan ding hermi vialte hna zong kha thei le ngai kan herhmi le kan duhmi um i amah hi kan van thiah. Solo satu ding tu cu mino lei nih fung in an van chawnh te hna lai. Cun Khrihfabu le thawhlawm ca thlacamtu dingah Pastor Dawt Hlei Par a si lai. Cheuhra cheukhat tawlreltu dingah Pu Cung Hrin le Pu Chan Hei an si lai. Thluachuah petu ah Reverend Van Tha Cung si lai timi kha hmaizarh Bawipa nih tluangtlam tein lam kan hruai selaw kan hman khawh hnga ding caah Bawipa sinah thlacamnak in pehchan cio ko hna usih. Cu vial cu si lai. Cucu la thiang in Pathian kan thangṭhatnak si ṭhan rih lai i kan naunu Bawi Hlei Cuai hlasa ding in Bawi Khrih min in kan sawm. Jesuh Khrih min in damnak an hmu. Lunglawm in biakinn chungah a lut. Bawipa caah kan ṭuan a za cang, tho in kal ṭi hna usih. Jesuh Khrih nun khua ruahhar kan nun ah langhter cio i hi vawlei mi kip hna sinah a ṭhatnak cu kan phuan chin lai. Phaisa in pek ding kan in ngei lo, zeihmanh ngeihmi zong kan ngei ve lo. Kan ngeihmi kan in pek, na umnak i tho tuah. Nazareth Jesuh Khrih min in damnak kan hmu. Lunglawm in biakinn chungah a lut. Leo le chaw in Bawipa thangṭhat ve. An mawtaw khuaruahhar lung ari na nung kho. Jesuh Khrih nih a damtermi vialte in lunglawmhnak in an tho. An mawtaw khuaruahhar lung ari na nung kho. Jesuh Khrih nih a damtermi vialte in lunglawmhnak in an khat. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ni lawm tuk hringhran. A fanu zong kan Bawipa Jesuh Khrih nih a aw le zai hmangin kan ram le miphun ca a thar in thluachuahnak pe chin lengmang ko seh. Asile atu cu a thawngṭha chimtu kan sawmnak si ta rih lai i Reverend Sa Uk thawngṭha chim dingin Jesuh Khrih min in kan sawm. Kan nunnak a nem nomi te a kut ah him tein a kan chia rih. Kan chim cia, kan phuan cia a si ko nain kan chim kan phuanmi zong a chimtu le phuangtu nih kan tlin khawh lomi thil a tam deuh i Bawipa a dawtnak ruangah, a ṭhatnak ruangah, a velngeihnak ruangah kan nunnak a kan zuahmi te hi si ko. Ka ruah lengmang tikah kum hlun chungah 21 chungah khan minung tampi vawlei cung in a kum upa cangmi siseh, zawtnak fahnak ṭial ṭum lo cia zong si hna seh, a tha a ṭhawng ngaimi tlangval nungak te mino tete zong damlonak le zawtfahnak in vawlei cung in an kan kaltak thluahmah hna i ziah minung tampi zeimawzat hi keimah hawi hna zong hi damlonak le zawtfahnak a ngandamnak a ṭha ua lomi ka si ko nain le ka rak zaw ve ko nain ka nun ri ko mi hi Bawipa hi zeidah a ka duhpi mi si hnga aw ti hi kam khat in ka va ruat ka va nun rih ko zong ah hin zei santlainak pipa dah ka va chuahpi hlei ka va nei hlei ti ka hei tuaktan i kam khal in kaa lawm i kam khal in Pathian a ka duhpi mi hi ka va hngal thlu kho hnga maw ka hngal chunte tal hi a tlam ka tlin kho hnga maw ti hi a caan caan ah hin ka thinlung chungah hin a um tawnmi a si. Cucaah cun atu ni Pathian bia kan chim kan chim hlan te ah hmundang ka dang in rili ral zong in online in rak zoh i a ngaimi vialte le tlawmpal te a zoh ta i tlawmpal te a ngai ta mi kan va si zong ah kan nunmi hi kan duhduh in kan nung lo, kan duhduh in kan thi kho fawn lo. Mithi thi lio ah ka chim tawn, ka chim theo tawn mi zeidah si ti si ahcun Malaysia ka um lio ah inn dot li a simi a tang ah motor parking hi ka ṭia lawng tein an tuahmi si. Mipa pakhat a dot li nak bak in zu cu ai ri ciammam le a zei lung dah chuak veranda cungah a va ti ciam le khika lei ka va zuang le dot li cung in motor parking ka ṭia khingmi cungah khan a va tla i a thi lo. Ah, mah hnu mah pa thawngpang ka thei le cangka cun kan duhduh in kan nung lo, kan duhduh in kan thi lo ti hi ka thinlung chungah a chuak. Mah le cangka in ka rak theih bal cangmi ka thinlung chungah um rihmi cu mipa pakhat a khua cu ka chim lai lo, atu zong hi amah zong nupi a fa he um cang le a khua va chim zong kha a ṭha lai lo le khuathlang lei ah sian a va kai, Bible sian a va kai, a hung tlung i zei ruang ah dah a nu le pa he maw ka thei lo, nungang he kong he maw ka thei lo, lungtlin lo nak ah va nei a lung re thei tuk cang le an khua ka cheng palang si fawn. Maka lungrethei tuk cang le hri hrual aa put le thinghual chungah a va luh lai te khan ngakchia pa te nih hmu i anih kha hri hrual aa put i thinghual ah a va lut ti kha an theih a chim le cangka in a hawikom le pawl nih khan a nun kha an rak theih cang caah e aa tuah sual cang lai cu an ti le an va thli hnawh zokzok le a rak i thlai cang ko nain a rak thi manh lo. A hawile pawl nih cun an chan manh. Mah cun Malay ah kal ve i nupi fa zong nei tu hi ram thumnak ram ah ṭha te khua sa cang. Kei chim duhmi cu amah te hman in an nunnak kha dong ko cang seh tiah sungphiat cheh a tuah hmanh ah hin Bawipa a lung a tlin rih lo si ahcun hmutu le chantu kha an um ṭhiamṭhiam i a nung ṭhan ko. Cucaah cun kan duhduh in kan thi lo, kan duhduh in kan nung lo. Kanmah duh kha a si lo. Kanmah nih cun nun ri kha kan duh peng ko lai nain Bawipa nih si thiam ti lo ti si ahcun thi si ko. Thi a hau a hau mi pa numi numi pa zong Bawipa nih um rih seh si kho rih lo ti si ahcun nun a si ko. Cu ve bangin damlo zawtfahnak le rai le ral karlak ah a tlonglengmi kan si ko nain kan nun rih i kum thong le kum 20 le kum hnih lei kan kal komi le kan lan komi hi Bawipa nih hin zei ko dah keimah pumpak ca hin a ka duhpimi um hnga i zei rian dah ṭuan rih seh zei a tlam ka tlin khawh lomi a um i mah cu tlin rih ta seh ti dah a ka duhpi hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Zumtu pakhat a si ve mi nih cun ruah lo awk a ṭha lo. Ni le caan le kum le khua a kal ruangah khan a ka kalpi le a ka luhpi ti ruah ti i ruah sawsawh men ding a si lo ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun kan umnak hmun cio in ṭha tein ruat tu law na nunnak ah kan nunnak ah kanmah duhduh in kan thi thiam lo, kanmah duhduh in kan nung thiam fawn lo. Bawipa kut ah ummi kan si, Pathian fale kan si. Atu kum ah hin Bawipa zeidah na ka duhpi mi um rih? Zei rian dah ka ṭuanmi ah na lung a si lo i ṭuan ṭhan seh ti na ka duh? Asilole zei rian ka ṭuanmi ka lim khawh rih lomi dah ṭuan rih seh ti na ka duh rih? Asilole taksa in rian in zei rian pipa le thil a tuah khomi le a ruah khomi kan va si lo hmanh ah fanu fapa caah maw Bawipa hmaika kun in thluachuah hal in Khrihfabu caah innpa sakthang caah Bawipa hmai kawl dingah le Bawipa sinah sual ngaithiam halpiak dingah le Bawipa sinah thluachuah halpiak dingah ka nun hi a ka zuar i a si hnga maw ti hi ruah lo awk a ṭha lo ti kha bima ṭhi bantukin van chim ta ka van duhmi a si. Hika kan pastor pa Bawipa nih thinlung chungah bia a chim i a muhmi catang a kan tarpiakmi Matthai ngan 24 cang 44 nak hi li le thumnak in ka van li hnih in ka van rel lai. Cucaah nan Bawipa a rat lai ni nan hngal lo caah ralring tein um ko u. Hihi philh hlah u, inn ngeitu nih mifir a rat lai can kha hngal sehlaw hngilh lo tein a rak um hnga i mitfir kha a inn chungah a luhter hnga lo. Cu ruangah cun nannih zong timhcia tein nan um zungzal awk a si, zeicahtiah mi Fapa cu nan i rin lo caan ah khin a ra ko lai. Pathian nih mithiang kan relmi hi Khrihfabu le a theh ngaitu vialte kum thong nih le kum 20 le kum hnih chungah Bawipa hmaika ah Bawipa duhpi ning tein timhcia tein ready tein a ummi kan si khawh nakhnga ding caah kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Timhcia tein um usih tiah tlang kan tarmi a Baibal cang kan charmi tu cu Jesuh Khrih rat lai nan hngalh lo caah timhcia tein nan um awk a si tiah a rak tinak cang zawn te kha a si. A zei a si khom ah Jesuh Khrih rat lai hi kanmah pumpak cio ruahnak zong aa dang lai. Kan hngal lomi caan chungah khan pumpak ruahnak aa dang ciomi lawngte kan si ko lai i kum thong le kum 20 le kum hnih ahcun Jesuh cu a ra lai cu kan zum lem hnga lo. A ra hrimhrim te ding cu kan ruat sinain 22 ahcun a ra lai tiah a zummi cu mi tlawmte an si men lai, kan si men lai. Asinain kaan hngal lomi caan caah khan timhcia te um ding kha Bawipa nih a kan duhpi. Kan hngal lomi thaizing kong zeihmanh na hngal lo. Thaizing kong zeihmanh ka hngal lo. Ka hngal lomi caan ca khin timhcia tein um ding kha Bawipa nih a kan duhpimi si. Kam khat lei in chim ahcun ka hngal rih lomi caan chungah hin zei thil dah a tlung lai ti ka hngal thlu kho lo, kho lo caah ka hngal thlu ka hngal khawh tawk zat hman zat ca hmanh ah hin kai tim cia kho lo. A fawinak in thaizing kong ah zeidah a tlung lai ti ka hngal kho lo. A tlung kho men tiah ka ruahdammi thil tampi a um i cu a tlung kho men, ka tawn kho men tiah ka ruahdammi thil tampi caah khan timcia tein ka um kho lo. Timcia tein ka um kho lo. A tlung lai le tlung lai lo, a si lai le si lai lo ka hngal kho lo nain a si kho men tiah ka ruahdammi ca khin kai timcia kho lo. Keimah pumpak nih in cun timcia tein um usih te timcia te timi biafang hi bia te hi a ṭha tukmi le ai rem tukmi si le Pathian zong nih hin zeizong vialte a ser hlan in vawlei mah tia te ai sem hlan in nikal arfi thlapa mah tia te uihri te sambu tia te hmanh ai sem hlan hmanh in a rak tim dih cangmi a lungthin chungah a rak rak ruah ciami le a rak tim ciami lawngte a hung ummi si. Ruat tuam han u. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a kongkau zongah khan zeitin na Baibal nih chim ti si ahcun vawlei ser hlan in thah cia tufa ti Baibal chungah rak um cu. Cucaah cun van le vawlei a ser hlan hmanh in Jesuh Khrih a chuah cu AD kum khat hrawng ah va ti usih law AD kum an relmi hi an rel ti tikah a cunglei in rak relmi ko a lo nain aho nih cunglei cu an rak rel fawn lo. Kum rel hi a cunglei in a tanglei rel chuk rel um lo. Asinain minung an hung fim hnu ah hnulei caan kha an kir hnawh tikah Jesuh Khrih chuah ni chuah caan hrawnghrang khan khi a hnulei vialte kha te khin khi a cunglei khin rel chuk bantukin number kha an van rat termi a si. Cucaah cun kan Pathian nih hin Baibal thiamsang pawl nih an ruahdammi ahcun BC 4000 le 5000 hrawnghrang ah hin rak thok dawh a si tiah vawlei hi a kum kha an rel. Cucaah ka chim duhmi cu Pathian nih hin Jesuh Khrih bia AD kum khat hrawng ah khan chuak a chuakmi cu va si kaw mah hlan chung vialte kum 4000 5000 chung vialte hi le mah hlanpi bak khan a hmailei kum 4000 5000 hnu ah a chuak te dingmi thahcia tufa vawlei hram thok hlan in thahcia tufa Khrih chungah thim ciami nan si tiah Baibal chungah a rak um ciami vialte khi rel ah hin Pathian nih hin tawn saphup in rian a ṭuan lo. Vawlei a ser hlan in program ṭha te rak nei cia i timhtuahnak ṭha tein a rak ngei cia cang ko ti hi Baibal lila nih a kan chim fianmi a si. Amah cu sertu a si i zeidah cang te lai, zeidah tlung te lai tiah a thei dih ko hnga, a hngal dih. Asinain kannih cu sermi minung kan si i hmailei thil hngalh duhnak lungthin a kan pe nain hngalh thlu khawhnak lungthin kan nei lo, kan pe lo. Hngalh duhnak lungthin cu kan nei, asinain a dik thil kan hngal kho hrimhrim lo. Kum tong le kum 20 kum nih zong hi kan ram a dai cang lai, ṭha cang lai tiah ruahdam in a hngal bantukin a chimmi zong tampi an um ko lai nain a dikthliar a si ngaingai le si ngaingai lo kan hngal lo. A tuahtu lawnglawng nih thil a umtertu ding vawlei tuanbia hitin kal seh tiah a tlangpi a suaitu le a kalpitu Pathian lawnglawng nih a dikthliar in a chimmi le a hngalhmi a si. Minung nih atu kum chungah hin Kawlram chung zongah kan rampi a ṭha ko cang lai. April thla hrawng e May thla hrawng cu a va ṭha ko cang lai tiah an chim cio i An chim ciomi cu a va tlin hmanh ah khan an ruahdamhmi le thil sining ai ton bia a si. Anmah a hngaltu nih an umtermi le an sitermi a si lo ti cu a fiangmi a si. Zeiruangah tuanbia umkal ning hi kanmah minung kan cawlcang ning in tuanbia cu a kal ko nain cunglei in a control tu le mithmu loin cutin ka thin siseh tiah a tuahtu pa a tuah ning lawnglawng kha a dikmi le a hmanmi a si ti kha van chim le van puan ta hmasa ka van duh. Jesuh Khrih ra lai hi kan thei lo. Thaizing zong si ko, kim zong si ko. Nain minung lungthin tampi chungah cun thaizing kim le tukum ah si lai kha an zum cio hnga lo. A voi nih rannak hi zeitik caan paoh ah a si kho nain zazok cun si dawh cu si rua lo. Asinain kanmah minung pumpak pakhat cio kan nunnak belte hi zeitik ah dah kan dih te lai, zeitin ning in dah kan dih te lai ti hi ahohmanh nih kan chim khawhmi a si lo. Ka chim ṭheumi, ka ruah ṭheumi tlawmpal te van chim ṭhan ning law minung nih kan sunsak taktakmi hi Bawipa nih zei ah a rel lem lo. Asilole a rel lem lo va ti ah khin cun bia ai dawh lo hmanh ah kan sunsak taktakmi hi Bawipa nih a sunsak lem lo. Nan ruah ning le ka ruah ning cu van le vawlei tluk in ai hlat ee a ti bang khan a si peng ko. Minung nih kum no te i va thi va lo le accident te hna le i vuak le ti te hna mei te hna lungpang te hna pam le thi le lo kha kan i fak sak ngaimi a si. Asinain minung cu mah ticun vawlei cungah hin a ummi hi kan um ṭheo, a thimi a lomi kan um ṭheo. Cucaah kan i faksak taktakmi hi kan tawn pah lengmangmi thil si ca hin Bawipa caah keimah caah kanmah caah kan i faksak taktakmi fak taktak in kan theimi le kan khansami hi Bawipa caah cun a fak lem rua lo hi te ti lo awk ṭha lo. David kong van chim ah nang cu David ah nai ruah. Paul kong Peter kong van chim ah nang cu Paul le Peter ah nai ruah ti khi a zei maw ka in cun a chuak tawnmi a si le. Minung nih kan thi lio ah kan lo lio ah pastor pa nih ṭha te thlan hmun ah sermon a tuah le lady bilak mi nih sele lady ban kir ṭhan lai ti ti ruakuang cungah ka rong tiah va thlak i thla va cam le thluachuah va pek khi kan duh ngai le kan i lunghmui ngai le thla kan i cam piak mi zong kan i lunghmui ngai le Bawipa ai lunghmui zong a si rua lo tiah khi thinglung chungah a um tawnmi mah cu Malaysia kan um i Khrihfabu kan dir khan thi u si law lo u si law zeitin kan um lai aho nih dah rua kan vui lai ti hi an chim ṭheo tawn i mah te bia cun thazaang ka pek hna. Zultu hna, Paul te hna, Peter te hna, zultu chan i zumtu hna kha chendei nih a seh hna le a or ke le phei hna i chendei a la nih seh, a chungril hna chendei va nih an seh, a tapum vialte chendei dum hna nih a ei dih hna, mei nih kangmi hna an um, chiti reumi kiumi hna zong an um. Kanmah nih kan i fak sak ngai le asinain Bawipa caah cun ai faksak tuk vemi a si hnga maw? Mah nak khan Bawipa caah a nun raithawinak ah a pe ngammi pa cung mah nu mah pa chiandeih nih a sehmi pa chitin keumi pa cungah khan Bawipa aa lawm deuh lehlam lai ningcang te um i zawn le fahnak in a thi sawhmi ca khan. Mah cu kan ṭih tuk ruang kha Paul nih aho a vui ah dah Peter nih aho vui ah dah lehdim le lakmi si lehdim na kir ṭhan lai tiah ti bal a ti bal ṭung hna lai hna lo ee thla zong an campiak ṭung hna lo ee an campiak lo hna caah le an ti hna lo caah an tho ṭhan lai lo ti awk ṭha maw mah nak khan a ṭha deuhmi zungzal nunnak hi Bawipa nih a chiahpiak nak i thawhṭhannak ni liang ngan ni ah khin Bawipa nih a thawhter ve te hna lai i lunglawm tein Bawipa hmai ah an chuak ve te ko lai. Thla campiak mi zong chuak ve ko lai, campiak lo mi zong chuak ve ko lai. A si kun ahcun cam le cam lo ko zeihmanh dannak nei lo cu te. Caan rem kan phan lio ah kan tuah ko i caan rem lo kan phan ah tikah cun kan tuah thiam ve ti lo. Cucaah cun caan rem lio ah kan sunsakmi caan ṭhalo tikah cun kan tuah khawh ti ve lo ca hin Bawipa nih hin minung kan sunsak tluk in a sunsak lem rua lo hi te ti hi ka thinlung chungah a um ngaimi si. Bawipa ṭih cu sual huat a si tiah Baibal chungah kan hmuh caah Bawipa sunsakmi sunsak ve, a duhmi duh ve, a huatmi huat ve. Zumtu hna kan rian a si ko. Zultu hna chan i bia thil umtu ning kha van chim ṭheo selaw zultu ah manai ruah, Jesuh ah manai ruah ti ṭheo cu kan tong hoi ṭheo lai i ka thinlung chungah mi cu mipa pakhat nih ka pa eh, bawipa ka pa thi le ruak ka vui ta lai ti le ra law rak ka zul ko mithi cu mithi nih va vui ko na seh tiah ti dai ko. Ah kam khal in atu chan hall in van chim ahcun kanmah Pentecost Khrihfabu man a Jesuh lu mu zi thiam lo cu a zul lawng zul duh ding si lo a pa thi mi hman vui va sen lo i rak ka zul ko mithi cu mithi nih va vui hna seh tiah biachim ko mi cu Messiah hrimhrim si dawh si lo ti ti lo aw ṭha lo cu. Sinain mah cu kan i ti lai ti nak cu va si lem ve lo. A caan a phan tikah cun kan nu na lo in kal mithi hna kaltak le zamtak zong ho usih law aho nih dah chim kho. Kum 20 le kum nih chungah zeidah kan phan lai zeidah kan ton lai ti hi chim awk ṭha lo teh. Kan nu lei ah Thantlang ah khan kong an chim kha teh. Kan unau hna pahnih thum an thi lio ah khan an hawikom le thimi hna va chan ding ah an va lak le an va puak le mah kan an van kah hna le an khen hna le an pahnih pathum te pe mak khan an thi ko cu. An duh na lo in thlacam piak awk a ṭha lomi phu ko nain va hram awk ṭhat lo caan kan phan te kho men. Khi caah khin timtuah cu kan hau ngaingaimi si. Timcia te um timi hi khoika in dah ai thok ding si ti si ahcun nai tim le tim lo cun na lungthin in ai thok lai. Na lungthin in ai thok lai. A lungthin chungah timcia te um lomi cu a lenglei zong ah timcia thiam lo. A lenglei zong ah zei ah tangka phaisa le thil le ri le zeizong vialte a nei ko nain a lungthin in ai tim lomi le ai ralring lomi cu a tlung cuahmahmi thil nih a tlaih ve ko lai, kan tlaih ve ko lai. Pakhat ralkap hlun pa nih hlan deuh ah rak chimmi tadi mamu ku mami timi cu tihin a si e kiti ralkap a si le mah cu raltuknak hmun ah kan kal i thlam pakhat kan riak. Zan ah ral nih kan nam sual hna selaw kan i thumnak ding ca tiah ka ruh cing ka ve ah kan i cawh cio ti thlam pong ah khan kan i cawh cio hna le mah ka cun ralring te cun chun zan ah cun thlam ah cun kan riak ko le meithal pengpong pengpong van ring le cangka khan zozok kan meithal kan i lak le kanmah la khor cio ah khan kan lut te ti. Ai ralring lomi pa cu khor aa co ko nain a zu a zurit lung in maw zeitin dah si va si hnga? A khor cawhmi kha a kawl lengmang le zan ah khan a hmu ti lo le mah ka cun meithal in an kah le thi ko ee ti. Mah ruangah cun tadi ma mu ku ma min timi cu mah bak cu a si ee ka ti. Cucaah cun atu ah hin nikum khan kan ram buaibainak ruangah damlo zawtfah ruangah ralrinnak ding caah hmurhuh hna kan i cawk, kut ṭawlnak hna kan i cawk. Inn ah he che tiah kut ṭawlnak ke ṭawlnak hna kan chiah. Thil cu kan tuah ko. Asinain a lenglei kan chuahnak ah maw, kan vahnak ah maw, kan tlonlennak ah maw, zawnnak le fahnak nih a tlunmi tampi kan um hna. Khoika ko ah hme kan va lang hnga ti kan thei lo. Kan i ralrinnak a tlamtlin lo caah a si lai cu. Mah tucun ral zong si sual selaw ee an kan ti le innpa innpawng le dum hoi hna cu khor cu kan co cio hna le furpi ah facang chia na zei malo chia na cu kan um le mah kha kha facang zong rokmi zei maw zong cu um lai cu. Atu hi ngai ngai te ko lo ah Pathian nih kan zohkhenh i kan him ri le kan dai ri ca si. Kan i cawt ciami ready te kan i chiah ciami kha phengphong van ti selaw tu hi a lut man lomi kan tampi lai hi. A lut man lomi kan tampi lai. Lut ai tim laka laka a khor phan hlan ah thimi zong kan tampi kho men. Cucaah cu thaizing zeidah a lawh lai, zeidah kan phan lai, kum 20 le kum nih chungah hin zeidah kan cang lai ti kan hngal lomi ah hin kanmah le ruahdam cio in cun IDP an kan ti. Zawtnak le van ah COVID ah Omicron an kan ti le ralrin a ring e che te an kan chim lengmang i tuni tiang ah hin Bawipa hmaika kan chuak i biakinn ah hin kan i khawm kho rih lo. Cun a dangdang lei zong ah thil pakhat tlung sual sehlaw kan inn hna rawk sual sehlaw ti i ralrin ah kan chimmi vialte le kanmah tuah khawh tawk le ruah khawh tawk cio cun kan i ralring cio ve ko. Hi vialte lakah hin atu ni zing ah hin tlawmpal te chim ka duh cemmi cu zei a si ti si ahcun kan hngalh lomi ca hin kan i timtuah ko i kan i timtuah ning lo pi in thil hi kan cungah a tlung kho men i kan i timtuahnak kha hman awk a ṭha lomi timtuahnak a si kho ko. Bawipa hna tlak ahcun kan i timtuahnak le kan i ralringnak le kan thilri kan timi vialte zong kha hman lem lo zong in caan ṭha chungah kan lut kho ko. Timtuah hi a biapi tukmi si. Thlacamnak kan tuah lai hmanh ah, kan tuah lai ti hmanh ah, Christmas kum thar tuah khawh lio ah khan kan tuah lai ti hmanh ah khan Khrihfa upa nih meeting cu an tuah i a a meta ei kho lomi voksa ei kho lomi arsa ei kho lomi zeizat hrawng nan va sing hnga arsa ei kho lomi zong vum sual na selaw arti pakul 30 tal cok cia hau hei ti bantuk tiang in le nubu pawl nih hangṭam te hna an te hna ai thing ai se te hna ti bantuk vialte kha tuaktan cia le tim cia tein um hi van ratpi hnu ah puai kha van tuah a si. Cucaah cun vawlei cungah hin mitnung kan um hlan hin vancung in Pathian nih timnak lungthin a rak ngei dih cang i cu a tim ning te cun thil kha a vun sersiam i a hung um thluahmah mi an si. Cucaah cun atu kum kum thong le kum hnih kum 20 le kum hnih zong ah hin kannih kan cungah zeidah a tlung lai? Hakha zeidah kan ton lai? 21 chungah Thantlang khi vialte khan tong cang i kannih hi te Hakha hi te zeidah kan ton ve lai? Kan ton hnga ning mi um hnga maw? Kan ruah ning in maw khi bantuk hna kan unau hna bantuk ma kan si lai maw? Asilole a dang deuh ma kan ton lai? Zawtnak hi a van zual deuh hnga maw? Fahnak hi a van zual deuh hnga maw? Chim awk a ṭha lo. Cu ruangah cun kan i timhtuahnak ah Bawipa Pathian nih a chimmi vialte lakah hin minung timhtuahnak le kan chimmi vialte tling cikcek te kan i timtuah lai nain mah hlan te ah a biapi tukmi a biapi tukmi chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Bawipa Pathian nih Israel mi hna Israel ram in a rak hruai hna i Sinai tlang an phan hlan te ah Moses sinah sinah a rak chimmi Moses nih Israel mi hna sinah a chimmi thaizing kiptu caah i tim tuah ralring tein um cio Pathian he nan i tong lai. Nan thil puan tha tein thianghlim tein cheu. Ahohmanh nu, nu he zong um hlah u, nu kha naih hlah u tiah a ti hna a ti hna nak kan hmuh. Baibal chungah hin cutin katin timtuah ding thil timi thil tampi a um lai i kumpi kum khat chung kan chim lai i kan muh chom in le Bawipa nih chim ding na a kan tlakpi mi vialte kha chim phuan khawh kha kan i zuam lai. Atu ni ah hin hi pakhat te hi chim ka duh ngaingai mi si. Bawipa cu Sinai tlang ah ra lai caah nan va ton lai. Khika nan ton khawh nakhnga ding caah thianghlim tein um u. Ahohmanh nu zong nai hlah u, nu le pa zong si hlah u tiah Pathian nih a rak ti hna i ralrin a rak pek hna. Cucaah cun Pathian ton khawh nakhnga ding caah kum thong le kum 20 le kum li chungah zeidah kan lawh lai, kan thi lai maw, kan nung lai maw, kan fak lai maw, kan i lawm lai maw, kan ni lai maw, kan ṭap lai maw ti kan hngal lomi chan chung ca khin zeitik hmanh ah a hlun thiam lomi Bawipa pekmi zei bantuk ral kan ton zongah, zei bantuk rai kan ton zongah, zei bantuk buaibainak kan ton zongah, zei bantuk fahnak le hannak kan ton zongah, Zei bantuk thil a tlungmi paoh he aa kaimi kan ni ralring dingmi le kan timh hnga dingmi zeidah si ti cu thianghlimnak si. Kan lungthin hrimhrim hi a thianghlim awk a herh. Kan takpum zong hi a thianghlim awk a herh. Cucaah cun Israel mi hna timcia tein um law thaizing kiptu ah Bawipa nan Pathian nan hmu lai nan ton lai a ti caah nangmah le keimah zong kum thong le kum 20 le kum ni ah kan ton ngami kan hmuh ngami vialte chungah hin zei bantuk thil kan va si zongah zei bantuk thil kan va ton zongah kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih hmu le ton kha si ko seh ti ka chim duhmi si. A biapi cemmi kan thi zongah Jesuh he ton, kan nun zong si zongah Jesuh he ton, fahnak kan tuar zongah Jesuh he ton, lawmnak kan ton zongah Jesuh he ton, sunghnak le zatlaknak kan hmuh kum a si zongah Jesuh he ton. A biapi cemmi si. Zei bantuk fahnak le thihnak le lonak hmanh kum thong le kum 20 le kum 2 ah hin kan cungah tlung ko hmanh seh, kan ram zong ah hin tlung ko hmang seh, hmanh seh, kang le u zong tong ko hmanh u si law, Bawipa nih ralring tein timcia tein a kan ti bantukin thianghlimnak nun he timcia tein kan um si ahcun kan thi zongah Bawipa, kan nun zongah Bawipa a thluachuah he kan i hmu lai i kan i tong te lai. Ralring lo pi in um i thla zong thla zong cam huaha lo um i rawl einak hna i lai thlacam hna thlacamnak zong nei bal lo pi um i thihnak le lonak le ngaihchiatnak le mitthli tlanak tong usih law i chir ding tampi kan lungthin chungah hin um hnga. Asinain Bawipa hmai ah Bawipa duhnak kawl in a thianghlimmi nun te nei in kan nun i kar kan hlang i hlang i kan phan laimi kum le caan ca hin ngaihchiatnak le vansangnak le kang unak le sungzatlaknak le thi lonak kan ton hmanh ah na chunglei nun ka chunglei nun ah hin Bawipa hnemnak le Bawipa hnangamnak le Bawipa umpinak kha kan tem lai i kan nunnak cu lawmnak he kan hmang te ko lai ti hi Bawipa nih a kan cawnpiak duhmi a si. A ngai ti ko lo ah vawlei cung thilri vialte hi kan mit a thi kan duh kan herhmi si. Kan unau hna khua mah tihin a si ruangah minung tampi nih khi vialte inn le lo a rawk dih kan sung dih kan zatlak dih tiah kan lungthin chungah um i Bawipa nih zeidah ruang ha ka thei lo. Mah nak khin kan taksa nun hi a biapi deuh. A herh ahcun vawleicung thilri cu Bawipa nih a kan pek ṭhan khawhmi lawng te si. Cucaah cun timhcia tein um u si timi lakah ai tim hmasa dingmi cu vawleicung thilri a si hlan ah na lungthin hi nih timhcianak lungthin na ngei ding le ka nei ding hi Bawipa nih a ka duhpimi a si. A lungthin in kan lungthin in i timhcianak lungthin, Bawipa hmuh duhnak lungthin, sungzatlak ton ngamnak lungthin, hremnak ton ngamnak lungthin kan nei lo a si ahcun kan nun a vuivai lai. A hmasa bik ah tim dingmi cu kan lungthin hi ai tim ciami zei bantuk paoh tlung ai kun ka tawn te lai. Ka hrial kho lai lo. Ka hrial kho lai lo. Ka duh zongah ka ton lai, ka duh lo zongah ka ton lai. Ka duh zongah ka pa lai, ka duh lo zongah ka pa lai. Ka duh lomi ka pa tikah, mei lianpi ka pa tikah, ti lianpi ka pa tikah, khi tilian le mei lian chung le kuan le zen le ral le dam lo na le zawfan rai kar lakah khin lam a ka rawitu ka Pathian a duh ning tein timi a thianghlimmi nun nei duhnak lungthin hi Bawipa nih a pekmi thluachuah a pekmi lungthin a lungput cu a si i. Cu bantuk lungthin lungput he ti lian mei lian rai le ral kan pah cuahmah hmanh ah Bawipa nih lam a kan hruai lai i vawlei cung a rak um lio ah ti cungah a ke in a rat lio ah khan Peter nih Bawipa nangmah na set ka rat ter ve tu ra ngat a ti le Peter cu Bawipa lei khan a va kal cuahmah i a pawngkam a zoh tikah tilianpi thlitupi le ti cung a kal a hmuh tikah a pil cuahmah i zumnak hmemi te a ti le a van chan ti Baibal chungah kan hmuh bantuk khan zei bantuk tilianpi kan pal zongah mei lianpi kan tan zongah zawtnak le fahnak le rai kan ton zongah kan pah cuahmah lio ah khan kan Pathian nih lam a kan hruai lai, a kan umpi ko lai. Bawipa thawng in kan pah lai. Bawipa thawng in lawmnak zong kan pah lai. Bawipa thawng in ngaihchiatnak le sung le zatlaknak zong kan pah ko lai. Bawipa hna a tlak ahcun ti lungthin in nai tim cia a si ahcun khi ni khi caan na phan tikah na nun na lungthin a dam lai. Asinain cucu lungthin kha lungthin lei in a tluangmi lam lawnglawng lam phe lawnglawng ka ṭial lam cung lawnglawng kal ruah ahcun le Bawipa nih ka zohkhenh ko lai, ka kilven ko lai, himnak ka pe ko lai, damnak ka pe ko lai ti lawng te na kal si ahcun ti lungthin lawng tein na nun na hman si ahcun vawlei cung hi rai le ral karlak ah kan pah cuahmah lio kan tan cuahmah lio si na lu zong zong duh lo zongah Bawipa nih cun pah dingah nawl a pek cangmi si caah na kal lai i na zumnak ruah na zumnak khan Bawipa na bochan ah khan na vuivai kho men ka vuivai kho men. Cucaah cun na kawm hlaphuatu nih a caan ah sifahnak lakah a caan ah lunglawmnak lakah Jesuh kut in a ka hruai ko tiah hla a phuah kha. Jesuh kut in hruainak ah hi lunglawmnak zong um i ngaihchiatnak zong um, tilianpi zong um i mei lianpi zong um, harnak um i lawmnak zong um ve, thihnak lonak um i nunnak zong um ve. Pathian Jesuh Khrih lamhruainak ah hin a tluangmi lawngte si lai, kan dam lai, kan zaw lai lo, kan tuntuk kan khuasa kan siarem lai, kan dam peng lai, zeihmanh harnak kan tong lai lo ti lungthin kan ruah si ahcun hlaphuahtu nih hla a phuah lio i a lungthin le a boa nih a hmuh a ton cuahmah mi kha na nun nih tep ve lo ca le ka nun nih tep ve lo caah atu ni ah hin lungthin in vuivai kan fuai te hi. A hmasa kan chim cia bang khan COVID-19 tlangrai pulraipi hi vawlei cungah Bawipa nih tlung seh a ti cang ko mi hi zeitin na luan lai, zeitin ka luan lai? Ṭianter ko cang law ti cu keimah zong na tla ka cam lengmang ve, tu tiang ka cam ko. Za cang ko seh law ka ti lengmang ko. Ka ti na kum khan si cang, a za a za cang ti ri rua lo hi. Nan ti ve ko lai. Bawipa nih za cang seh ti ri lo. Tlung ko seh, tlung rih ko seh ti ko. Tlung rih ko seh ti ko. Himnak ding caah hi chungin himnak ding caah i er khum u law tiah timi bia te kha kan ngai i kan er khum khawh deuh ah kan dam deuh. Jesuh Khrih cu Joseph le Mary nih Mary nih Egypt ram ah an zampi bantuk khan si ko. Tlung ko cang seh timi chungah hin kan nih kan kal cuahmah. Ral zong hi tlung ko cang seh ti caah cun ti ahcun fak deuh in a tlung ko lai. Hi nakin Hakha zong ah zual deuh seh, kan ram zong ah zual deuh seh, vawlei cungpi zong ah zual deuh seh tiah Bawipa nih hna a tlak ahcun ral zong a zual lai i rai zong a zual lai. A zual lai maw zual lai lo ti kha kan thei lo nain Bawipa nawl pek a si ahcun a zual ko lai. Cucaah cun zeidah kan va lawh te lai kan thei kho lo, kan hngal kho lo. Cucaah cun zeitindah kan i ralrin lai? Rai hi zual seh ti seh law kum khat chung ei le din cawk cia i lenglei chuah lo rumro kha kan himnak va si ko hnga. Kan i ralrinnak taksa le in Ral zong hi tho seh law zual tak seh, kang unak hi tam seh, kan rampi hi mei nih kang duama seh, van ti seh law Bawipa za cang seh ti cu kan ti lai nain Bawipa hna a tlak chung vialte cu mah mei mah mei kha a mit lai lo i a kang cuahmah ṭhiamṭhiam lai. Khi tikah zeitindah atu hin khi khi kan phan lai lo, kan phan ko lai ti kha ahohmah nih chim awk a ṭhat ti lo caah atu hin hin nangmah zeitin nai ralring lai, zeitin zeitin kai ralring lai? Zeitin dah nai tim, zeitin dah timnak na neih? Na khuakhan na lairelnak hi kan caah a za ko. Thi seh na kan ti le kan thi ko lai, nung seh na kan ti le kan nung ko lai, kang seh na kan ti le kan kang ko lai, zaw hna seh, fak hna seh na kan ti le kan zaw ko lai, kan fak ko lai. Kan nunnak a neitu ka Pathian sinah tiah Pathian sinah a thiangmi nun in kan nun hi Bawipa sinah pekchan hi kan himnak le kan i lawmnak le kan teinak a si. Cucaah cun zumtu le nau vialte hna thaizing kong ah zeihmanh kan thei lo caah timcia te nu maw zeitin kan i timcia lai? Ti le thlarau in hrin ti le thlarau hrin tharnak le nun thiannak he kan taksa nun le kan thlarau nun hi timcia tein chia hna usih. Mah tete cun kan nun hi Bawipa kut ah pe usih. Na nun kha Bawipa kut ah na pek a si ahcun Bawipa ta a si cang i na cungah zei bantuk thil hmanh sualnak palnak vialte ka tlung ko hmanh sehlaw nangmah ta na si ti lo caah Bawipa a ta cungah a tlungmi si a ing a tuartu le a lung a faktu cu Bawipa a si lai. Kam khat lei in kan thei kan hngal thlu kho lo nain ruahdam phun in van chim tu van chim ning law Thantlang ah zumtu hna kan biaknak le kan thangṭhatnak inn le lo vialte a rawk dih cang, a kang dih cang. Bawipa sinah pek ciami inn le lo minung tampi nih zumtu hna nih tangka paisa thawh in an van pek chan cangmi inn le lo ah a chuak cangmi Bawipa thangṭhatnak le thawngṭha tlamtling aupinak le zumtu hna Bawipa hmai kawlnak le thawngṭha tampi chimphuannak le minung tampi nih nunnak thar an hmuhnak in inn le lo biakinn vialte a kangmi khi aho ta dah si? Pathian ta si. A kangmi cu Pathian ta si. Cucaah cun Pathian nih ka tama vialte nan hrawh ruangah hin tiah Bawipa nih a ka paoh si ahcun amah ta si cang. Na nunnak zong kha kan nunnak zong kha a thianghlimmi nunnak ti le thlarau in piantharnak mu i nun thiannak ṭan in Bawipa bochan in zingzan Bawipa sinah kan nun pek in kan i chan hnu ah kan cungah zei bantuk thil hmanh tlung ko seh. Ka fanu ka fapa ka ta a simi cungah na kut na thlak caah a ti tung hnga dingmi cu ṭuanvo a kan latu kan Pathian amah ṭhiamṭhiam nih bia a chim te lai. Kanmah kan va thei ti lo hmanh ah kanmah kan va um ti lo hmanh ah Bawipa nih bia chim te lai. Khi vialte ruangah khi Bawipa nih phuhlam te lai. Zeihmanh sualnak palnak nei loin amah um te um komi an cungah kan cungah thil fakpi a tlungmi ruangah hin Bawipa nih bia a chim te lai, kaa pau te ko lai. Cucaah cun nangmah cu keimah cu Pathian fanu fapa kan si caah na nun kha thianghlim te chia i Bawipa kut ah nai ap i Bawipa he nai ton khawhnak ding caah na nun hi Bawipa kut ah na chiah peng a si ahcun Bawipa ta na si cang i na cungah a tlungmi vialte ruangah khan Bawipa nih bia a chim te ko lai. Ka cungah a tlungmi vialte ruangah Bawipa nih bia a chim te ko lai. Keimah ka caah ka taksa caah fak ko hmanh sehlaw Bawipa nih e si ko seh ti si ahcun kan in khawh lo buin kan inn caan a phan te lai. Cucaah cun kan lungthin le kan zumhnak hrimhrim hi timcia tein Bawipa bia rel hi timcia tein um hna usih. Kan lungthin hrimhrim hi ai timmi lungthin nei hna usih. Vawlei lei ah kan lungthin a kal, tangka paisa lei ah a kal lai, inn le lo lei ah a kal lai, himnak lei ah a kal a kal lengmang ve ko lai nain kannih cu taksa nun tiang lawng ah hin Bawipa zummi si loin thlarau nunnak ca tiang Bawipa zummi kan si caah kan lungthin hrimhrim hin Bawipa kan zumnak ah khan fek chinchin in timcia tein um hna usih. Khor conak kong ka chim lo, i thumnak kong ka chim lo, hmurhu kong ka chim lo, aho sin ma hmanh ah um hlah law ti kong ka chim lo. Kan lungthin hrimhrim hi ai timmi lungthin nei hna usih. Bawipa nih a tluntermi ton ve dingah kan lungthin hrimhrim hi ai timmi lungthin si ko seh. Bawipa nih ṭhatnak a tlunter si le ton dingah ai timmi lungthin nei hna usih. Chiatnak fahnak a tlunter si le khi tikah Bawipa nih a tluntermi ton ve pah ve dingah hin i tim cia hna usih. Vawleicung thilri in tangka le phaisa in cawk thiam lomi, cawk khawh lomi Pathian sinin a rami hnangamnak he Bawipa umpinak he Bawipa lamhruainak he kan hmailei kar kan hlanh khawh nakhnga ding ca hin kan lungthin hi ai tim ciami lungthin si usih. Ai tim ciami lungthin nei usih. Timcianak lungthin na nei lo si ahcun na tawnmi ah khan na cel lai lo. Na lungthin i ai tim lo si ahcun na tonmi na cel lai lo. Ṭhatnak na ton zongah sualnak ah na tlukpi lai. Chiatnak na ton zongah sualnak ah na tlukpi lai. Asinain Bawipa thawng in ai chiatnak maw, ṭhatnak maw, kum thong le kum 20 le kum hnih chungah a tlung hnga dingmi le kan ton hnga dingmi vialte na lungthin in timhcianak ngei ko ti kha Bawi Khrih min in kan sawm duhmi hna si. Kan dihlak in timhcianak lungthin nei usih. Zei bantuk thil a tlung lai kan thei lo. Kang le umaw kan ton lai kan thei lo. Zawn le fale pulrai maw a zual lai kan thei lo, kan hngal lo. Chungkhar cio caah, pumpak cio caah khoika kan kalnak hmun paoh ah, kan tlonlennak hmun paoh ah zeidah kan ton lai kan hngal lo caah zei bantuk thil kan ton hmanh ah Bawi kan nun hi Bawipa kut ah kan pek si ahcun Bawipa nih a tluntermi vialte cu kan ton ve ko lai te ti lungthin in kan lungthin kha Bawipa hmai ah timhcia te kan chiah si ahcun fahnak zong kha a fak tluk in kan tem lai lo i lawmnak zong kha sualnak le palnak chungah a kan luhpi lai lo. Ai timmi lungthin nei dih usih. Zei bantuk thil paoh ton duhnak, ton ngamnak le Bawipa min in ton ngamnak le ka ton ko lai te timi lungthin in a ka tonpi lai, amah nih a ka umpi lai, amah nih a ka ṭanpi lai, amah he zei paoh ka ton ko lai ti lungthin in Bawipa kha ton tim hna usih law kan lungthin kha timcia tein zei thil paoh ton ding ah khan i tim cang hna usih ti kha Bawi Khrih min in kan chim khawh tawk si law kan dihlak caah ṭhami pakhat nih um si le Bawipa nih cucun a kan pek hram ko seh. Bia kan theihmi 2022 chung kar kan hlannak caah timhcia tein kan um khawhnak ca dingah kan Bawipa Jesuh nih a ṭha bik in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Asile atu cu a donghnak bik ah phungchimtu thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Thla kan cam lai. Kan Pathian, vawlei khuacaan le vawlei umtuning vialte nangmah khuakhan lairel ning lawng tein le vawlei cung tuanbia hi tin ka seh tiah khua a rak khangtu le thil a rak umtertu nangmah na si. Kum thong ni le kum 20 chung vialte le 21 chung vialte rai he ral he maw Bawipa kum hi maw Bawipa kan hmang i caan hi kan hmang i atu cu kum 20 le kum hnih lei Bawipa luhpi kalpi ding ah na kan tim tu a cang i maw Bawipa cung na ka Pathian a luan ciami rai le ra kan kar karlak ah kan kar hlatnak he pehtlai in le kum 20 le kum hnih lei zeidah cang lai ti kan hngal lomi chan chungah maw Bawipa na kan duhpimi lungthin na kan duhpimi ziaza na kan duhpimi umtuning vialte na mi na fa hna nih maw Bawipa kan tlinh khawh nakhnga ding caah le na kan duhpimi lungthin he kan tlonlen khawh nakhnga ding caah timcia tein um u si ti maw Bawipa cung na ka Pathian zeitik ah dah mi fapa ra lai nan hngal lo caah le mifir cu zeitik ah dah ra lai ti hngal si lo caah timcia tein nan um awk si tiah bia na kan pekmi kha maw Bawipa tukum kum 20 le kum hnih caah maw Bawipa cung na kan mi na fa zumtu vialte hna nih kan nun ah kan lungthin ah kan ziaza hmang ding in na kan duhpi cang i cu ruangah cun maw Bawipa hi biatlang hi nangmah na kan pekmi bia a si bantukin atu zing zongah maw Bawipa tuite maw Bawipa minung maw Bawipa cun ka Pathian ruah khawh tawk te maw Bawipa kan lungthin i timcia tein nangmah nih na kan palpi lai ṭhatnak meiphu na kan palpi zongah kan kal lai lawmnak na kan kalpi zongah kan kal lai tilianpi na kan tanpi zongah kan kal lai ti lungthin nangmah sinah nangmah lamhruainak he cun zeipoah ah kan kal ko lai tiah maw Bawipa lungthin kan i neih khawh nakhnga ding caah kan nunnak vialte nangmah kut ah a thianghlimmi nun he pekchan in nangmah a tharmi nun he kar kan hlan khawh nakhnga ding caah tiin Tuite kan chimphuan mi thluachuah kan pek bia le bongma kan sawm piak law kan ton laimi kan mu laimi kan pal laimi ah maw Bawipa nangmah Thiang Thlarau ṭhawnnak he a pah cuahmah mi a kal cuahmah mi a tan cuahmah mi chuak lak in a tan khomi kan si khawhnak tiang thluachuah kan pek piak hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa cung kan Pathian kan ngol rih lai. Nangmah le lam kan hruai tluang tlam lam lunglawm te hmai zar zar pini zong chan tha chan sunglawi kan pe ṭhan hram ko tiah na sinah thla kan cam. Vawlei mi sual kan do ruangah na bawi ṭhutdan le sui luchin vancung sunparnak liang na kal takin Bethlehem rai Calvary vailam cung in thisen sung bin kan tlantu kan Bawipa Jesuh Khrih na kan dawtnak vel na kan ngeihnak na thiang thlarau umpinak hawikomnak na ngamnak lawmnak nainak cu tuzing caan na bia ai hrawmi vialte le a thei a ngai a zoh hmutu vialte hna le a hmu laimi vialte hna ca hin timcia te kan um khawh hnga ding ca le kan cung cio ah na thluachuah rel cawk lo he ni bantukin na van tlanter i ruah bantukin na van surter i lam na kan hruai hnga ding caah maw Bawipa na sinah thla kan cam. Ka Pathian a dong lomi na dawtnak ruangah kan lungthil kan nunnak chungah hin maw Bawipa na biathli kan theiter ṭhan law daithlannak le maw Bawipa tawn saphum in um zasawnnak vialte chung zong in kan nun lam le kan hruai ṭhan hnga ding ca Bawipa nangmah kan i nawl ko. Maw Bawipa taksa sinak in cun ruah ciami le Bawipa ṭihnak le phannak le maw Bawipa thinphannak le thlalaunak he khua kan sak lio si ko hmanhsehlaw maw Bawipa nangmah kan in sawm. Timcianak lungthin in kan nun hi sersiam law timcianak lungthin nangmah nih kan lungthin ah na biathli kan theihter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Vawlei misual na kan dawr ruangah na bawi ṭhutdan sui chin vancung sunparnak liangah na kalte Bethlehem rai Calvary vailam cungin thisen sung bik in na kan tlantu kan Bawipa Jesuh Khrih na kan dawtnak vel na kan ngeinak na Thiang Thlarau umpinak hawikamnak hnangamnak lawmnak daihnak cu tuzing chan Pathian bia ngaimi zumtu dihlak cungah tuin zungzal tiang kan Bawipa Jesuh Khrih min in hmun camcin ko seh. Amen. Nan dihlak te Bawipa chuan pe hna seh.